Dakemna da·ode mobile screen-o sajok, dakemna an·ching joljol video-ko niangna. Angara maikai git music tarienga. Iani gimin niangskanamo maigipa apps-o record ka·enga. Iani gimin na·simang joljol video-ko skip ka·gija niangpachina na·simangko mol·molata. Dakemna angade iako, ia ge·gittamko jakkalenga. N-Track 9, FL Studio, Workbench. Iako jakkalenga. Na·simangba iako jakkalna gita man·gen. Play Store-niko download ka·na gita man·gen. Indiba ia FL Studio-kode na·simang Play Store-o tangka gamna nanggen. Tangka gamna nanggen. Indiba tangka gamgija free Chrome browser-chi re·angemingna FL Studio APK free download ine search ka·emna download ka·na gita man·gen. Dakemna joljol an·ching Workbench-ko niangna. Ino git recording aro music-koba inon tarienga aro na·simangba tarina gita man·gen aro ianoba tarienga. N-Track, FL Studio, Workbench. Na·simang iko Play Store-niko man·a nanggen. Indiba N-Track 9 ming Workbench-kode tangka gamna nangja, free man·aigen. Play Store-niko download ka·na gita man·gen. Dakemna an·ching joljol Workbench-ko open ka·angna. Open ong·engjok. Na·simangna open ka·jokna digenchal ong·gen. Dakemna na·simang ia iko click ka·bo. Aro na·simang phone-niko drum dokna changkujagenchim ong·ode, changkujagenchim ong·ode, iano click ka·emingna ino drum-ko tarichengna gita man·gen. Ino man·gen drum-ko tarichengna gita. Ino dike tarichengna man·gen. Indiba anga iko dike tarijawa. Anga ichi joljol maibako music-ko tarigen. Dikemna music tarina sikode na·simang iako open ka·chengbone. Iko open ka·chengbo. Open ka·atbo. Open ka·o digenchal ong·gen. Dikemna na·simang iako sikdepatbo, ia sikdepatbo. Iko sikdepato dike open ong·gen, ia dike open ong·gen. Na·simang da·ode ia plus dakgipako nikenga bamo, ia plus dakgipa, ia plus dakgipako sikdepatbo, uno na·simangna digenchal ong·gen. Dikemna skanggipa anga drum-ko ra·chenggen. Drum-ko ra·chenggen. Ia drum-ko click ka·chenggen. Dakemna iko, o, drum-ko ra·chengjawa, guitar-ko ra·chenggen anga. Guitar-ko ra·chenggen ne, guitar-ko. Guala, sorry. Guitar-ko ra·chenggen anga. Ia guitar-ko ra·chenggen. Na·simangba iko ra·na gita man·gen. Ia guitar-ko ra·emna, guitar-ko anga dokchenggen. Aro ia ino choose ka·naba man·a. Guitar-ko ino kosako choose ka·na man·a uno. Dakemna anga current guitar-ko tarichenggen, ia ge·sako. Dikemna anga da·o music, na·simangna music tarie mesokanggen. Video ro·naba donga. Skip ka·gija nipachina na·simangko mol·molata. Da·ode na·simang ia gitchakba nikenga, ia. Ino iko record-ko sikdepbo, record-ko sikdep. Riksitepatbo, indakemna record-ko siktebatani ja·mande ia ino key-rangko change ka·na man·a. Ia key-rangko change ka·na man·a. Ino na·simang mai maiko donna gen, uko donna gita man·a. Dakemna da·ode anga na·simangna music-ko tarie mesokanggen. Ong·jok, da·ode indakemna, da·ode ino sokbagnok, indakemna na·simang iako click ka·bo, ua ia. Iko click ka·atbo. Ong·jok, indakemna da·ode anga music-ko add ka·gnok. Music-ko add ka·gnok. Rhythm-ko change ka·na, flat-ko dokskana. Da·ode da·oba record dakgipa siktebattaibo. Na·simang indake music-rangko tarina gita man·gen. Da·ode nibone. Ong·aijok, da·ode na·simangba dake music-rangko tarina gita man·gen. Angade iakon jakkalbata aro FL Studio aro N-Track gimikkon jakkalaia. Uarangko tarie mesokajanok. Ong·jaode video bakro agregenmo. Dakemna da·ode na·simang changainok. Aro save ka·nade ia donga, ia MP3-ko sikdepbo, MP3 sikdepemna save ka·na gita man·gen. Ia da·o tarigipako save ka·nade.